Oneng CS, hiasan musik Bapak Budi, teknik dan montase Bang Golenak beserta kawan-kawan. Nah, bagaimanakah sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir atas permintaan keluarga besar Bapak RW Saidi dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Banjar Merah atau terjadinya di Kali Majalengka. Selamat menyaksikan. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Iwak terang bulan, terang indah menuju lembut. Bapak aduh nona manis dan sambil menariknya inilah bulan tetamu. Dede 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 atuh nona manis mapecut yang aku tahu jelas namamu. Aku tahu nona manis dan indah sambil menarik biaya inilah tetamu. Aduh lagu tambul tempo jaga iwak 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 bulan yang cerah. Sambil menarik nona manis yang aku tahu dia pacarku. Aku tahu nona manis dan sambil menarik gaya inilah bulan. Ada Aji Seno ama si Selvi merayu menanya yang aku tahu dia pacarku. Aku tahu dan sambil menarik gaya inilah lagu tambun tempo jasa iwak iwak terang bulan terang menuju dan sambil menarik Ya, Sukanda punya nama dari Majalengka tempat tinggalnya. Tapi juga dong, 20 tahun baru mulai lagi. Waduh. Ya, mengingat Sukanda, rampok, begal, perkosa. Nih perbuatannya. Ini hari sebelum samper pernikahannya. Iya udah. Gimana mestinya? Ini dia si jali-jali, sayang sayang, ini dia si jali-jali, sayang. Samper kawannya. Cek. Wah, ilah merembet orang semua. Dia kira hujan sial gua dikit-dikit. Jadi dia ketawa. Dul petong bawa pelor 12 kantong. Lu maju gua potong bangkainya orang Dewan Mai yang gotong. Ada jagoan. Sial gua banjir-banjiran di Rawabuaya. Sugandi asli dari Majalengka. Ada lu ngajak ongkos sih lu bikin gua bingung. Sugandi tolol. Asli dari Majalengka nih dia manusianya. Juago, wakadot, wadarot dot. Cuman sayang gua kagak main dongdot. Iya. Apa emang? Mana hujan-hujan? Wah. Kagak, lu yang main cokek mulu mah. Baik hari ini sebelum tunggu pada kawan kir pendapat selagu-lagunya. Kawin lagi. Ngadu-ngadu capek amat begitu mencah. Sial. Cukup tidak kurang baik ini hari tunggu siapa yang sampai. Hap! Bang! Sampah! Siapa di luar? Ya itu? Thank you. Teu dikongsi di gambar wayang. Suganda. Iya, ambil dulu mic-nya. Iya. Emang tukang keras sensitif. Iya. Sehat lo. Iya. 20 tahun capek juga lah. 20 tahun lo. Aduh. Memang kedatangan lu gua lagi tunggu. Coba bentangkan terhadap gua. Jadi begini bang. Iya. Ibarat perahu ditulak patah kakinya. Wow, jadi ibarat perahu udah kedampar. Betul bang. Mau ditulak juga patah galanya. Betul bang ini. Ini hari lu berita kesusahan. Betul. Lu jangan khawatir. Ya bang. Main di Kembangan Kampung Baru orangnya loyar-loyar. Wah. Iya benar. Biarpun hujan, no masih ditungguin aja sama Dewan Mai. Ada. Oh. Iya. Bapak wakil. Ada. Ada. Iya. Ayah Seno masih ada. Haji Seno masih ada. Waduh. Ini begini. Iya. Gua juga kan kagak bisa ngasih keputusan. Masih ada wakil, masih ada pimpinan. Iya, Bang Kadut. Ayo ini hari jangan lama, kita berangkat ke rumah. Baik, Kang. Ini hari. Sekarang. Ayo. Pan depannya gerimis. Ini kampung apa ya? Hah? Kembangan ya? Hah? Enggak. Ini jauh. Kayak di sini kayak udah kenal sama aneh kali ya, Subhana. Iya. Anak ayam jatuh ke jurang. Nih si Kadut udah bertahun-tahun baru muncul di daerah Kembangan. Iya. Mengingat si Kadut punya kerjaan, orang buas, raja kejam nih manusianya kalau pengen tahu. Iya, maklum namanya dandan dadakan gua. Ganggunya mau hujan si Barun sih melotot ke gua sih ya. Sirek aja. Iya. Biasanya boksan di sini sekarang ganti ngaji di musola. Hah, kurang gede masjid. Iya, tinggal pilih aja sih. Kerjanya rampok, bunuh, begal, perkosa nih. Si Kadut kerjanya sehari-hari. Kalau malam ngerampok, kalau siang kerjaannya ngerapin makam 2 hektar. Biar si Barun tahu. Baik ini hari. Belum datang kawannya, mau banting-banting badan bagaimana mesti. Sayang. Padahal mah habis hujan. Suara nggak boleh berubah. Hah. Aduh, capek amat ya. Set, 6 tahun baru ketemu lagi. Iya! Cukup mengingat si Kadut, dikata kurang kagak, lebih kagak. Kalau kebanyakan lebih yang ada naruhnya bingung kalau nggak ada tempat. Bagi dari, sebelum si Kadut berangkat, sampar saudara yang paling tua yang bernama si Boneng Eneng-Eneng. Banjar Merah. Oh iya Banjar Merah. Oh si Boneng. Si Boneng sekarang ganti dia. Dia jadi musola soal nama mah. Tunggu kawan bagaimana mesti. Suganda, ya sampai di rumah si Kadut. Ini hari jangan lama. Nonton jepret, pukul manusia. Kepalanya jepret langsung. Itu baru. Ayo, katakan padanya. Dut. Tunjuk kait di kalang serang mami. Sayangi sayang, kalajeng nikmati berdiri. Dari yang lebih mami dina dapat yang kurang. Masa? Dari yang lebih dapat yang kurang. Masing-masing membawa. Jali-jali inilah punya nona. Sayangi sayang, matanya jadi siapa namanya. Paling enak si mangga udang. Sayangi sayang, punya tinggi buahnya jarang. Paling enak si mangga udang. Sayangi sayang, punya tinggi buahnya jarang. Siapa bilang mama bunda tidak disayang? Anak satu semata wayang. Biarin. Hatinya masih ada rasa semangat. Bangun. Gua abang lu, Dut. Gua bukan ngeliat fisiknya. Yang penting hatinya. Kalau ada rasa semangat. Buset. Woi, gua baru ini dadakan gua. Gua dandan di baru sama hujan. Kalau kata si Boneng, geledek takut sama dia, tapi hujan takut sama gua. Udah lo. Udah. Tinggal nunggu mati doang lu mah hidup. Iya. Hidup susah seneng. Siapa lo? Ini jarang-jarang ini main di kampung-kampung baru nih ya. Ya kampung baru apa Kedoya apa Kembangan nih? Iya. Gua sewot ngeliat orang yang jelek-jelek. Gue mah nggak pakai kayak orang-orang, gue mau gue jadi diri gue sendiri aja. Nih, lu tangkep nih. Ipul kalama aja Ipul. Tangkep nih. Apaan lu? Pan lu pulang. Ya udah situ aja Pul, ntar gua belum keluar. Ke mana lo? Pulang ke mana lu? Naik. Aduh, ini apa nancep ini sial. Aduh, cetrekan kali. Hei! Siapa nama lo? Lu nama lu siapa? Gua udah sewot aja gua nih. Buset. Tujuh saudara teluritnya sama gua. Sama gua teluritnya sama gua. Lah, kita mana kita? Mana RW Saidi nih? RW Saidi gua dipesennya gua dia bukan sama si Waron, sial. Ngoling ke dari kemarin. Naik! Cepat! Jangan macam-macam sekarang sama si Kadut lu. Hah? Yang mana nggak beres gua beresin. Yang jelek gua dandanin. Kurang gimana sama gua? Nih nggak tahu lu baju gua hari ini makam. Aduh, gua nggak ada baju gua. Orang baju gua nggak ada. Ternyata gua mau berhenti ngelenong. Tapi si Barun ngotot sial. No, RW Saidi no. Siapa lo? Hah? Suganda? Sama siapa kamu datang kemari? Ngomong! Rekan kita, Bang. Siapa? Siapa? Subandi, Bang. Siapa? Subandi. Subandi. Budak mati. Iya, nggak jadi apa-apa. Nggak jadi musola. Lu datang sama Gandarwo, gua hadapin sama gua malam ini mah. Gara-gara hujan nih, sial. Siapa? Masuk lu. Ya lu. Alhamdulillah. Hah? Apa? Apa? Tadi udah ribut, udah gua. Gua mau damai aja kali. Bacok lu, bacok lu. Ribut lu. Enak aja lu. Dek, rumahnya ngototan dia. Emang ada aturannya kayak begitu? Coba katakan padanya. Iya. Bang, Hah? sehat abang. Alhamdulillah. Lu samanya lu sama dia lu. Dek, sial. Aduh, Ribut pak, tenang dulu coy. lu gampang lah ngomong dulu, baru ribut. Lu ribet. Rumahnya orang. Abang sehat. Alhamdulillah. Saya juga sehat. Iya, gimana kabar lu? Iya. Saya mau tahu tenaga abang. Iya, nggak jadi mau. Tulang perahu jangan ke tengah yani. Jalannya patah di telapak. Kalau mau jangan ke tengah jalan. Omong sepatah menjadi patah. Kalau mau jangan ke tengah jalan. Menjadi patah. Saya kira kain-kainan burung kuntul di atas kuda. Saya kira kain-kainan burung kuntul di atas kuda. Saya kira main-main malam kita. Betul-betul dijadikan. Saya kira main-main betul-betul menjadi janda. Ayo. Siapa yang mau ngelawan sama gua? Dulu gua loyo gara-gara janda. Sekarang gua pas jauh dari janda gua jadi kuat. Ngomong. Wah. Bang! Kemana itu dia? Sebenarnya dia takut sama gua. Gua belum apa-apa udah dijatuhin. Kagak berubah. Masih begitu-begitu aja. Gak ada amat lu. Weh, musim hujan licin lemes ya. Ya. Gaya gue udah habis-habisan lemes sama air macam jada. Lemes pendekannya. Mana ada Saidi? Aduh. Perasaan ku tersembur untukmu. Sia sih gak apa yang dada. Mata gua kelilipan. Gua nggak ngeliat janda yang coh hati gua dah. Ini kayaknya dendam sama gue nih. Iya, nggak mau nyanyi dah, bahaya. Yang di luar mah nggak mengganggu, tapi yang di dalam mengganggu aku. Ya. Atau gua udah ribet danan dari tadi. Mana ada Saidi? Emang hujan ada di sini, ada hujan. Kalau nggak dia nggak datang besok gua nggak mau kemari lah. Kan gua gara-gara dia. Si Baron gua hargain belum punya bini. Kata gua kalau punya pimpinan Kembang Jaya mah harus kawin dulu. Oh jadi harus kawin? Kawin dulu. Iya. Iya ini ngomong-ngomong paling ngentek. Ini ngomong-ngomong punya ngomong. Lah lu? Iya. Sama siapa? Tuh Suganda. Coba. Suganda, Sugandi. Suganda, Sugandi. Suganda, Sugandi. Iya. Bukan Sugandi, Suganda. Sebenarnya mah dia juga. Oh ya udah nggak penting ada kebersamaan. Bersatu teguh bercerai kawin lagi. Kawin lagi. Panggil. Bang. Gua ngeri temen ngajak dia ini ngelenong ya. Takutnya besok innalillahi. Lu gak kuburan lu? Lah, enggak juga coy. Aku kan orangnya serabutan. Ada rumput saya babat, ada janda saya perkosa. Nah. Kan serba bisa, koy. Masih babatin rumput masih? Iya, masih dong. Sehari-hari itu, Bu. Hah? Gali kuburan siapa kemarin? Itu mah ada yang gali. Gue bagian ngurusin jandanya. Ini ngomong-ngomong punya ngomong lu sama siapa? Saya bilang saya sama Suganda. Berdua. Kepala gua ngentek amat ini. Iya ilah. Iya. Mau copot kali pala lu. Suganda? Nggak biasa di Sugandi, Suganda, Sugandi. Iya. Nggak biasa-biasanya datang ke rumah si Kadut di Kampung Baru. Iya. Heh, Kampung Baru, kampung gua di sini. Kampung Baru. Kan gua mau jadi orang sini. Sih kalau ada jodoh itu juga. Ini nggak biasa-biasanya lo. Ada apa? Nah, ini begini. Ini ngomong-ngomong lo bawa motor, bawa mobil. Saya Iya, naik ojek. bukan Naik naik pengki diseret. Naik Grab. Naik pengki diseret. Pengki. Iya. Susah amat hidup. Iya gila. Buset. Tahun 2006 hidup masih naik pengki aja. Si Suganda bilang sama saya, Ngomong apa dia sama lo? "Bang, Iya. saya lagi kesusahan. Betul. Biar bagaimana abang adalah yang kedua." Betul. Cuman kan kata saya bilang kagak nggak bisa ngasih keputusan. Nyoplok. Karena ada Bang Kadut. Iya. Yang ketiga. Iya, gua baru ini main di sini gua. Nah, mentak saya kemari. Iya. Mau nyari pendapat sama abang. berdua. Oh, mau tukar pikiran. Buat. Yang jeleknya buat lu, yang bagusnya buat gua. Wah, salah Gua banget. kagak mau. Gua kagak mau punya sahabat segitu banyaknya yang jelek yang bagus. Iya. Giran tukar pikiran yang jeleknya bakal gua ogah. Gua ilah. Yang bagusnya bakal gua Yang jeleknya? buat lu. Lu yang ngelakuin berani bertanggung jawab. Oh begitu. Iya. Udah pilih yang jelek-jelek kasih gua. Iya, yang jelek kan lu yang ngelakuin. Kan orangnya gua bersih. Kayak Sri Devi. Kata lu. Iya, kata gua. Subhana. Subhanallah. Iya, terus lanjut. Nah, Ngomong nggak usah banyak-banyak, sepatah dua patah yang penting simple. simple. Ngomong. Bang, saya lagi kesusahan. Susah lagi aja. Iya. Perahu katanya lagi kedampar mau ditulak patagalanya. Nah, terus Laksana anak ayam yang kehilangan induk. Udah pasti bunyi. Ya, terus? Kiak, kiak. Iya. Iya. Itu anak ayam dua biji bunyi. Bunyi. Kiyak-kiyak terus mau diapain tuh anak ayam? Anak ayam Ya. nyemplung ke jurang. Terus Ya mati. ya mati lah. Anak ayam jatuh ke jurang. Iya. Ya omongan gue yang tadi pertama. Nih, saya mau minta pendapat bagaimana menurut abang? Begini aja. Katakan padanya. Lu jangan nafsu sama gua. Mm-mm. Yang penting kita aturan. Yang namanya kita silaturahmi aturan atau natak. Natak ya. Jangan kayak makan bubur kepanasan. Betul. Pelan-pelan tapi pasti beres. Iya. Datangnya lu ke rumah tangganya Yaman Kadut. Mm-mm. Iya, apa Yaman Kadut suara? Iya. Gua baru ini gua main di kembangan kampung baru. Iya. Mau dibagi Gua semangat. Mau dibagi rokok. Iya. Bini yang lama ganti bini yang baru. Iya, subhana. Jadinya datangnya lu berdua lagi susah. Susah. Udah biasa soal susah mah. Yang penting lu jangan banyak cerita. Betul. Ya, cukup diri lu tahu berdua. Susah lu yang ngerasain. Iya. Pahit getirnya lu yang ngerasain. Betul. Orang lain cuma bisa ngelihat. Yang kita rasakan malam ini. Iya, si Baron, si Baron. Iya, biarin Baron lu. Nih, gua buka rasa hatiku. Si Kadut malam ini gara-gara kehujanan. Gua dandan sampai ke belangsak, gua dandan. Tuh, gua mana gua? Woi, gua mana? Iya. Bah, lu bah, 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 bah. Ceh, kan 2000. Weh, lu berapa lu? Goceng. Lah kan kecil lah, gedean lu sama gua. Iya. Ya 2000, benteng-benteng gua di rumah nambahin 2000. Nggak jadi musola lah. Tetap aku terima apa adanya, subhanallah. Ini namanya pengasih mah, tergantung amal perbuatan. Lanjut, Kadut. Sekarang begini. Iya. Kerjaan kita bukan bertiga sebenarnya, Mai. Maksud lu? Iya. Si Boneng. Banjar Merah. Namanya si Boneng. Tugasnya malam ini Banjar Merah. Oh begitu. Kan awalnya si Boneng namanya kan. Mau kalah orang. Apakah aku salah? Katakan padanya. Iya. Jadi si Boneng Banjar Merah tugasnya malam ini di Kampung Baru. Ini gara-gara 2000 gua disewat. Iya. No. Ini begini. Iya. Sebelum kita berangkat keluar, kita tukar pikiran dulu ya. Tukar pikiran. Sama si Banjar Merah. Betul. Yang bernama si Boneng Eneng Eneng Eneng. Berangkat sekarang juga. Tinggalkan rumah tangga gua. Ayo. Ayo. Cepat, gerak cepet sama gua mau usah lama-lama lu lah. Amat. Ikan sejangjan di rumah encek. Siangnya cuaca terang, malamnya disiram hujan kok lapangan becek. Nih berarti saya ingetin. Setiap saya manggung lenong si Baron jarang penter ketemu hujan. Berarti adem Ron lenong lu. Adem. Jangan ngeluh. Yang namanya manusia, jodoh, rejeki, umur Allah yang menentukan, bukan manusia yang hidup di alam dunia. Ya kan? Takbir. Gua kan separuh juara separuh ustad gua. Malam ini nama saya enggak dua, enggak tiga, diam di Majalengka, Banjar Merah ini orangnya. Nih, berhubung dapat skenario-nya dadakan, aturan mah serba merah pakaian saya. Berhubung ini dadakan, apa boleh kata, yang penting lain kostum, yang penting ceritanya Bang Dodo ya. Begitu, nggak apa-apa. Banjar Merah, walaupun bajunya hitam, celananya hitam, diam di Majalengka, disambat selamatan jarang mau, kalau disambat berantem oke. Kesayangan RWCI di ini si Ipul nih, mana si Ipul nih? Dari lebaran ngeledek gua, ntar gua sumpahin setru. Pimpin anak gua 3 orang. Suganda, Sugandi, yang satu tetap namanya Kadut. Diam di daerah Majalengka. Terkenal bukan kebayan, terkenal daripada kejam. Baik, sebelum keluar dari rumah tangganya, maaf orang kampung baru kembangan Banjar Merah mau buka mainan selaku. Layang-layang terbang melayang, sayang-sayang si nona, apa di kursi bergobar layang. Layang-layang terbang melayang, sayang si sayang, apa di kursi bergobar layang. Siapa bilang tidak disayang Tuhan? Siapa bilang tidak disayang? Kalau siang dan malam terbayang-bayang. Jari-jari adalah punya sayang, jari-jari adalah punya, matanya kini memang jauh rumahnya. Waduh, capek juga ya ngebelain Kembang Jaya. Baik, buka Kembang, saya udah laksana. Baik, siapa yang datang di dalam bentengan Banjar Merah bagiannya? Lu kenapa lu? Lu yang mentok, lu yang ngerasain. Lu yang ngerasain mentoknya. Sakitnya di mana? Iya, gua mah di belakang mah nggak ada rasa. Ini rasa gua pegelnya sama dia, badannya gemuk, rem jadah. Gimana nih? Gimana nih? Sini cai. Gua juga kayak dingin kaki gua pada dingin kaki gua. Ya Allah. Si Baren sih ngelamun aja. Si Baren, si Baron. Udah si Ron. Sabarkanlah hatimu. Masih ada aku yang selalu menyayangimu. Tenang aja, berantem tetap berantem. Jangan mikirin duit dulu, napa hidup mah. Nih, si Boneng tempat ngebungkelnya. Ini dia. Lu otomatis aturannya malam ini nih bersama gua. Ketok pintu keluarnya ngumpat tuh koceng. Ntar dulu. Si 76. Woi, gua mah Samsu. Gua mah nggak 76. Tukaran. Ih, 76 nama lemes. Samsu jihad sampai subuh. 2, 3, 4 subuh. Si subuh gua baru tidur. Kemarin ada yang ngasih panjer gua itu lenong cantel. Main di kampung baru, siap. Udah begini, panggil si Boneng ketok pintu, lompat. Udah, entar kan nambah lagi mana Edo Saidi. Penasaran gua. Bang! Gua kalau gara-gara dia gua nggak bakal balik gua. Malah jalanan macet gua. Ayo. Sayang disayang, kita sama budaya satu dua siku baladi, jiwa yang mati tidaklah sama budaya belah. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidaklah sama dia seorang. Kali-kali ini lagunya, jiwa yang mati, katanya judi siapa yang punya. Tiup suling berbunyi bangsi, sayang disayang, bangsi ditiup berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsi, jiwa yang manis, bangsi ditiup berpatah-patah. Hidup ini Ron, kalau ada asbes taikin Ron. Apalagi malam ini gua dihadirin sama keluarga yang dari Kampung Baru Kembangan. Ada Bapak Haji Seno, ada Bang Ajai. Alhamdulillah lo Ron. Tut. Walaupun ada encek, ambil teki kesiram minyak. Walaupun lokasi becek, rejeki banyak Ron. Yang penting ingetin, gua pergi main lenong dari jam 6:30 pagi. Buset, enak gua dikeremin udah 2 kali ya. Ada, encing, nih manggil. Ada apa Ajai? Suruh berangkat sekarang. Mana aku belum pakai baju habis mandi. Aduh, kagak diturutin, takut RW Saidi ngambek. Tau sendiri ambek RW mah. Apa Ron? Udah jangan dipikirin, yang penting mau tambahin. Udah, gua masuk lagi Ron. Tenaga gua sehat hari ini. Di kampungan sementara ditunda, kita anak pang. Ada roti kita makan. Wah, seretan sia keseretan gua. Mana dia? Bang, Ayo. Nih demen nih, gua begini iya aja pengen ngomong lagi sama gua, ayo. Saya sayang sini di gunung jatuh di tanah. Hatiku bingung kena diguna, jiwa yang manis kalau diguna sama yang mana. Hatiku bingung kena diguna, kalau diguna sama yang mana. Tiup suling berbunyi bangsing ajai, sayang disayang bangsing ditiup berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsing, jiwa yang manis bangsing ditiup berpatah-patah. Tidur miring rasa di samping Pak RW, sayang disayang rasa terbayang di bulu mata. Pak RW Saidi, jali-jali ini lagunya Bang Ajai, jiwa yang manis matanya kiri jauh rumahnya. Ya. Nggak dipotong, Pak. Kagak, Emang lebaran lagi sisanya dia doang. udah kelewat. Dagingnya getir. Waduh. Kepegang tangannya oman kita keco-keco doang. Diem. Tuh. Ada Bang Ajai. Ada Haji Keno. Kata dia kalau manggung di daerah sini berantem terus. Mana RW Sedi? Si Baron tertawa doang, si Baron. Waduh. Tunggu. Siapa yang datang? Udah tahu rombongan gua bertiga. Si Boneng sih urus si Boneng. Siapa sih? Belajar merah. Oh, Banjar merah, kata gua belajar merah kali. Iya, tugasnya cuma dia Banjar merah. Aslinya masih Boneng, sial. Jadi gua lupa mulu, yang manusia banyak lupanya, wajar lah. Woi! Pan senyum depan gua lu. Berantem. No, yang mau dikorbankan bulan haji kemarin apa sekarang? Badannya kayak dibuat dikorbankan. Bang, lu masih kalah masih Banjar merah. Nih guanya semua celana merah depannya, atas hitam. Gua nggak patang bunuh dia mau orangnya siapa, gua seluduk malam ini sama gua. Banjar merah! Neng, keluar lo. Emang gua takut sama lu? Mana orangnya mana? Abang. Taruh dulu. Udah. Goreng bakwan dicampur kecap. Alhamdulillah dihadirin dewan dikasih gocap. Lu berapa? 5.000? Depan. Ini anak ke duit mah. Bensin seliter 12 di Madura. Banjar Merah. Kamu jangan ke dalam lagi, coy. Ada apa? Iya, telanjur di luar, jangan ke dalam lagi. Enggak, itu mengganggu aku. Sebetulnya gua mau menurutin apa kata lu. Iya. Kata lu ke dalam, ke dalam. Iya. Kata lu keluar, keluar. Ini begini. Gua laksana gambang nurutin lagu kemana lu mau. Kenapa no? Woi, kenapa no? Lu dagang jeruk. Weh, lu penyakit repel, jangan kebanyakan ini tuh, lu. Lu mau mati besok. Kebanyakan ripel lu. Gua jeruk, disiar si gaper. Kagak boleh. Bang Boneng. Ada apa, Dut? Saya hormati Bang Boneng, nama Bang Boneng yang dulu. Gua nama gua sekarang nggak Banjar Merah. Dulu Bang Boneng. Iya, ada di daerah Majalengka. Sekarang pas kenal Lenong apa ini? Kembang Jaya. Kembang Jaya Bang Boneng namanya diganti. Banjar si Merah. Iya, karena merah ini muda. Sesuai permintaan yang hajatan. Nggak jadi masalah, kita ngikutin aturan yang ada aja. Ini begini, Bang. Datangnya saya bertiga. Iya. Banjar Merah. Iya. Wah, kapat ngomong. Tak dulu, sial amat tuh, tak dulu. Nafsu jasa. Kalau gua mah dilembutin mau, diganasin. Pelan-pelan tapi pasti, nggak usah buru-buru, yang ada berecetan terus. Ter. Ini begini Bang Banjar Merah. Iya. Saya datang bertiga. Betul. Yang lain ibarat mesin mah udah dites semua sama abang. Suganda sama Sugandi. Iya, ternyata buktinya melahoy. Nol. Tinggal aku. Pendapat lu? Iya, tinggal aku nih. Mau uji coba? Udah 7 tahun. Ini lagi bukan Dewan uji Mai coba, hadir. bukan uji coba lagi, abang. Iya. Kita tes pendapat aja lah, tahu olinya kering, tahu remnya blong. Betul. Nih, malam ini di Kampung Baru, di Kemang Jaya, si Kadut mau dihadirin sama Banjar Merah. Tidak sama kuda yang belang, satu dua si kuda lari. Sayang sayang, tidaklah sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari. Sayang adanya tidaklah sama dia seorang. Kali-kali ini lagunya, kali-kali lagunya, atau sendiri jauh rumahnya. Selamat apa dikali aku, sayang disayang, sayurlah bayang saya tumisi. Selamat apa dikali aku, sayang Pak RW, sayurlah bayang saya tumisi. Pak RW Saidi, jimat apa yang abang pakai? Jimat apa abang pakai? Siang dan malam saya tangisi. Jali-jali ini lagunya, jiwa yang manis, matanya jeli, siapa yang punya? Bapak rapat saya rapati, sudahlah rapat karuang-ruang. Bapak rapat saya rapati, jiwa yang manis, sudahlah rapat karuang-ruang. Belum dapat boleh dapetin, nanti si Nona sudah dapat jangan dibuang. Belum dapat saya dapetin, jiwa yang manis, sudahlah rapat jangan dibuang. Ada apa, Ron? Bunda mana Bunda? Aduh, perasaan mah saudara banyak di kampung baru. Berhubung hujan Bang Dodo. Si Ipul mana nih si Ipul? Iya, emang dia pas sebentar lagi. Nanti kalau udahlah, kita jago berhenti lah. Masa yang lain gocap kita 10.000, udah nggak usah. Ini rasanya DP nanti dipestain nih. Hah? Udah pegang-pegang matanya melotot aja. Nggak usah. Mending kagak nyumbang lagu. Bila saatnya kau datang lagi. Karena dosa. Kini ku terpisah dari ipar mertua. Dia karena dosa. Kawan jauh semua. Lanjut ini, Dok. Jadi torororot torot totototot tit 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 tit. Ada saweran enggak nih? Lanjut. Iya, dua kali ya. Anjing. Terpisah Setan si Boneng. dari kawan-kawan, badanku terkurung karena dosa. Kini aku sunyi. Kawan-kawan. Badanku terkurung Anjay. Ini Bang Dayat. Tuh. Kawan jauh semua. Semua. Di alam bebas gembira. Di alam bebas gembira. Tiada mengunjungi diriku. Aji Seno. Semua di alam bebas gembira. Semua lupa. Tiada mengunjungi diriku. Ini aku sunyi dari kawan-kawan. Badanku terkurung Bang Dayat karena dosa. Sipah. Bang Dayat. Kawan Badan ku terpuruk karena dosa. Ini sebetulnya saya kalau Bang Dayat kagak minta, saya mah kalau udah cerita pantang joget, pantang nyanyi. Berhubung ini Bang Dayat dedengkot Kampung Baru. Nih, ini gak tadi si Baron bakar menyan, Dayat gak kesebut rasanya. Dayat mungkin ganteng aja, Dut. Dut. Ah, iya, sekarang begini. Bang. Si Boneng mah mukanya nggak berubah. Orang berubahnya kayak babi ngepet kayak apa kayak mukanya rem jadah. Nggak berubah dia bertahun-tahun. Aduh. Di Kampung Baru. Alhamdulillah. Sekarang-karang ini setiap ada organ gua nyumbang lagu. Nggak jadi musola. Musola apa masjid? Masjid gedean. Kalau Ramadan ama sehari-hari mintain amal buat masjid, gua lain. Bila Ijrail datang memanggil. Apalagi kain kapan. Gitu. Maka kita jangan mikirin dunia aja. Satu saat kita kembali ke akhirat. Bang. Ya, ada apa? Bang. Ada apa? Bang Banjar Merah. Iya betul. Banjar Merah ya? Bukan si Boneng. Nggak apa-apa biar hitam Untung nggak hari gua ini mah pas merah. ngomongnya loh. Biasanya gua mah orangnya kan ngelantur mulu. Banjar Merah. Iya. Datangnya aku bukan sendiri. Iya. Bertiga sama kawan-kawanku. Iya. Sipa belajar ibadah sama tukang tabu. Bukan tukang tabu. Tukang tabu bagi 25.000, Nong. Iya, kasih. Karena kasih. babak kalau kagak digendangin kagak rencep nyanyi. Iya, kasih. Itu mah buat jontrot. Mana si Sipa? Kalau nggak ada dia nggak ada yang berbunyi. Iya, belajar ibadah selagi masih remaja. Iya. Kalau udah tua bangka, ibadah rada sulit karena kebendung dengan kemauan. Iya. Ya makanya sekarang begini, Dut. Ya. Ganda, ya, Bang. Gandhi. Ah. Memang gua lagi harap lu. Nih, lu tahu nih, lu tahu Ini sih, lu. tanggal 30. Tuh, 30. Diam di dari Majalengka. Masalah kekurangan. Kekurangan. Tanggal Sekarang. 30 malam minggu kan? Iya. Sekarang apa salahnya lu gua ajak keluar cari uang? Oh, mencari uang. Iya. Ya, nyari uang. Kalau udah dapet uangnya, kita pesta pora di dalam bentengan Majalengka. Tuh, kita pecah rata. Kapan waktu ini berangkat? Sekarang kita berangkat. Ayo, kita berangkat ini. Ayo Bang, kita berangkat Bang, ya. Waduh, masih rame. Ya, Joni namanya baru keluar dari rumah tangganya. Mengingat si Joni 17 tahun menjadi keamanan. Baik dari sebelum sampai pada kawan akhir pendapat bagaimana mestinya. Sayang. Waduh. Ngap juga. Baik, sampai pada kawannya. Mat Rondeng sebutannya megang mandor keamanan. Kenapa lo? Ini namanya siapa? Mat Rondeng. Mat Sombeng. Ye, Sombeng mainnya ngomongnya au. Ye, ngapa kalung gua? Naksir lo. Jimat gua ini. Ngapa rombeng kedek amat nggak gua lo? Namanya siapa? Mat Rondeng. Oh, Mat Ronggeng. Ye, Ronggeng. Si Dodo sih bikin malu-malu gua di sini lo. Di sini saudara gua banyak. Kalau manggil gua jangan asal jadi. Ini lagi mik tarik mulu lagi. Mandor malam ini gua. Pak Mandor rupanya ini. Bukan mandor bangunan. Ye, mah pik 2. Lu nih cocoknya jadi mandor pik 2 yang bawa semen. Emang lagi gulatin aja lo. Hidup menjadi seorang keamanan dibilang enteng-enteng berat. Entengnya bila mana tuan juragan setiap bulan ngasih gaji 300, 400 gua terima. Beratnya bila ada tamu malam hari ini udah kewajiban gua sebagai keamanan. Lu mah apa lu, kampungan lu ada pocong pada ribut lu. Satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok majikannya mau kir pendapat selagu lagu. Angin barat gelombang barat. Sayang sayang umur mati saya tutupi. Angin barat gelombang barat. Sayang sayang umur mati saya tutupi. Jangan pulang jalan melarang, jiwa yang manis jalan mati saya ikuti. Jali-jali di lagunya sayang si nona, matanya jeli siapa yang punya. Ada ngentitnya. Jangan ketawa. Jalan. Kampung ada pocong gegemberan loh. Emang iya nyatanya. Kirang gusuran aja diem-diem loh sama gua loh. Dia mah kalau ada pocong gampang aja. Deng, kampung gua ada pocong, lu bisa nangkep kagak? Kirang pocong aja dipanggil gua. Kirang gusuran aja gua kagak dipanggil-panggil loh. Pocong yang isinya lepet. Ye, lontong itu mah. Si Dodo sih. Cukup rasanya matron yang punya permainan. Ah, ini hari tunggu siapa yang sampai. Sampai di rumah. Coba tes dia benar. Bang. Buset, dia masuk. Bang. Hei. Siapa lu? Joni, Bang. Joni? Iya, kawan abang. Kawan gua? Iya. Bener apa? Iya. Apa maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gua? Jadi abang mau tahu nih. Kenapa? Saya datang ke rumah tangga abang. Saya mau nanyakan soal kerjaan. Kenapa? Kita udah liburan 2 minggu. 2 minggu? Iya. Terus? Kapan kita kerja, Bang? Kerja lagi. Iya. Balik lagi. Balik. Hujan. Nggak usah mikirin dewan. Iya. No, ada pimpinan kita ngerok. Iya. Iya. Bang Joy. Ada Bang Joy. Salam. Tenang, ada keluarga gua no. Orang tua gua dari Rawabuaya sampai no. Ada Bang Tison juga tuh. Ada. Ada biasanya dia mah. Banyak anak saudaranya. Joni. Ya. Gua lihat tadi permainan lu emang bertambah bagus. Iya. Sebab apa? Sebab apa tuh? Kita serang keamanan. Iya, jangan melainkan maling rampok. Nggak usah takut. Betul Bang. Kenapa kita diangkat jadi seorang keamanan? Karena kita keberanian kita. Betul Bang. Joni. Ya. Malam ini lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Iya. Kita tengok kita punya majikan. Kita tengok. Ya. Kapan hari kita berangkat? Sekarang. Sekarang. Ya, mumpung dewan pulang lagi sial dewan. Tahu penyakit gua keluar. Ayo. Ayo.